Hnamv taux zoux gemh loh. Naaiv daaih zoux gemh, yiem naaiv ndau lorqc daaih. Taux deix dorngx maengx lorqc. Fatv taux naaiv ni. Maaih dorngx taux naaiv hitv daaih. Buangv nzengc. Buangv nzengc loh. Maiv dorngx jorqv loh. Buangv nzengc. Taux naaiv daaih loh, yie mbuo taux naaiv daaih, duqv ninh mbuo zoux gemh nyei naaiv. Mv jangv. Liuz, mbuo daaih taux daaih liuz daaih fungx dauh fun. Gorngv fun buatc benx lai youz. Ninh yaac maaih ziangh hoc taux ziangh hoc nzuonx biauv. Taux ziangh hoc Tin-Hungh dorh ninh nzuonx biauv mi'aqv. Liuz ninh sin se yaac zuqc fungx njiec ndau, Tin-Hungh zeix ziangx daaih. Mbuo mouz dauh mienh naaiv daaih taux ziangh hoc lingh wuonh Tin-Hungh dorh faaux tin-dorngh liuz, mbuo nyei sin se mbuo zuqc fungx njiec ndau weic zuqc yiem longx nie zeix daaih. Hnangv naaic nor mbuo daaih zuqc aengx jauv nzuonx nie. Liuz yie ziux deix dien naaiv yie gorngv deix liuz aqv, dangh yie ziux deix mv baac yie mv gorngv nor laengz zingh. Ninh mbuo dorh zoux taux naaiv daaih. Liuz naaiv, ninh mbuo hmuangv doic yiem naaiv. Yie ziux deix deix jienv naaiv. Ziux deix naaiv. Zaangc bun jiez gorn buonc zaangc nor, mbuo bun janx ndeic leiz ninh mbuo nyei gong ndaangc, ok? Ninh mbuo zoux ziangx ninh mbuo daaih manc-manc ndau wuov baaux nzung ceng Tin-Hungh, bun fin-saeng taan deix Ging-Sou oc. Mbuo janx ninh mbuo gorngv weic zuqc mbuo yiem naaiv se mbuo hnangv naaic ndau mau haic, longc mv bun mbuo yietc zungv haih mingh. Dangh mbuo zoux ziangx naaiv nduov wuov, nduov bun ndau wuov, nduov wuov deix youz dorh naaiv seng mingh hnangv nduov caux jienv mbuo hmuangv doic i ziex dauh hnangv oc. Mbuo yietc zungv mbuo mv haih mingh taux wuov zoux gemh wuov. Weic zuqc ninh mbuo gorngv ndau mau haic nor, yie mbuox mbuo duqv hiuv nduov. Mbuo zoux ziangx naaiv haih jiez gorngv nor, tov yietc zungv mingh wuov biauv caux jienv hmuangv doic la'haiz maaih jing tong nyanc deix longc aanx hnaangx oc. Laengz zingh meih mbuo yietc zungv fiev jienv mbuo ziangh hoc daaih. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv. Yie bun janx liuc leiz ninh mbuo nyei gong nor, dangh mbuo daaih manc-manc zoux mbuo nyei oc. All right, gentlemen. Hnangv yie ngorc nyei dorn buatc meih youz, meih nyei youz. Naaiv Yauh En fin-saeng, ninh daaih taux naaiv daaih, ninh mbuo daaih, ninh mbuo janx zoux ninh mbuo nyei jauv. Ready. Aim. Fire. Present. Arms. Report. Arms. Left face. Forward. March. Ok, tov zuiz mv dungx mbuox, mv jangx mbuox mbuo mingh buonv coux. Mv baac yunh se mv zien oc. Se mbuo daaih mbuo hnangv nor se ninh mbuo gong ziangx nyei, bun njiec mbuo jiu-baang oc. Tov meih mbuo cuotv daaih ninh mbuo tengx dorh dorh nzung oc, daaih bun fin-saeng taaih deix kuv fienx. Yiem m'zing maengh nyei, ninh tengx buatc njang. Dorng jauv ninh daaih lorz yie. Tin-Hungh hnamv nyei se ninh nyei en, oix bun yie sienx kaux ninh, dongh ninh nyei en zunc cuotv gamh nziex, bun ninh nyei baengh orn diex, yangh zien nyei jauv za'gengh weic hingh. Ninh yaac dorh yie taux naaiv, yie zien maiv hiuv houx nqaang nyei jauv. Ninh yaac oix ken taux biauv, yiem jienv tin-dorngh duqv ziex zingh hnyangx, gauh jangx laanh jiex mba'hnoi. Yie aengx maiv ziangh hoc ceng Zaangc Diex, corc hnangv yiem jiex gorn nor. Daaih nziex dongh ninh sieqv ninh mbuo nyei nziex mangc se. Yesu Giduc dorh ziangh maengc bun yie ganh Ziouv nyei kuv jauv mingh. Yie yiem haaix ndau fai zoux haaix nyungc, Ziouv nyei buoz Ziouv ken jienv yie mingh. Giduc dorh yie, Giduc dorh yie, Ziouv nyei buoz daaih ken jienv yie mingh. A'hneiv gan jienv orn-lorqc jauv mingh, Ziouv sung ninh nyei buoz daaih ken yie. Maaih deix ziangh hoc buangh zuqc kouv naanc, maaih deix buangh zuqc Maaih deix buangh zuqc njien-youh orn-lorqc, Ziouv sung ninh nyei buoz daaih ken yie. Giduc dorh yie, Giduc dorh yie, Ziouv nyei buoz daaih ken jienv yie mingh. A'hneiv gan jienv orn-lorqc jauv mingh, Ziouv sung ninh nyei buoz daaih ken yie. Yie tov Tin-Hungh gorngv jauv yie mingh, maiv gunv se yiem haaix norm baengh nyuoqc, buangh zungv fai ziouc yie zungv maiv gunv, weic zuqc Tin-Hungh zanc-zanc Giduc dorh yie, Giduc dorh yie, Ziouv nyei buoz daaih ken jienv yie mingh. A'hneiv gan jienv orn-lorqc jauv mingh, Ziouv sung ninh nyei buoz daaih ken yie. Yie zoux ziangh gong leiz naaiv baamh gen, youc nziaaux leiz ndunh youc nzauh buonv kouv. Weic zuqc ninh taux tin-dorngh wuov, yietc liuz caux Ziouv Giduc dongh yiem. Giduc dorh yie, Giduc dorh yie, Ziouv nyei buoz daaih ken jienv yie mingh. A'hneiv gan jienv orn-lorqc jauv mingh, Ziouv sung ninh nyei buoz daaih ken yie. Laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz aengx biauv ndaauv nyei Tin-Hungh yienx jienv jauv mbuo taux naaiv zoux gemh. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh hnamv bun mbuo laanh laanh mienh. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, maaih cuotv seix yaac zuqc maaih guei seix. Weic zuqc hnangv naaiv mbuo cingx daaih souv jienv yiem naaiv. Mbuo laanh laanh mienh, mbuo zuqc jangx taux norm-norm hnoi. Naaiv se mv zeiz gorngv dongh wuov aqc nyei hnoi, dongh wuov mbuo nzauh zingh nyei hnoi, mv baac goiv benx njien-youh nyei hnoi, bun mbuo yietc zungv sienx Yesu mienh, bun mbuo haih duqv njien-youh yiem Ziouv nza'hmien, dongh mbuo wuom-mueic liouc cuotv nyei, Tin-Hungh tengx mbuo sortv nqoi mbuo m'zing nyei wuom-mueic, bun mbuo maaih hnyouv gu'nyuoz, maaih baengh orn, maaih njien-youh oc. Yie mv gorngv Janx waac oc, weic zuqc gorngv liuz ziangh hoc jorm cuotv mingh. Gorngv Seix Zaangc Sou 12 zaang da'7 yiemc, Nie-mbung yaac nzuonx mingh benx nie hnangv loz nor. Tauv nyei qiex yaac nzuonx mingh taux ceix qiex daaih nyei Tin-Hungh. Weic zuqc Tin-Hungh zinh ndaangc ninh zeix Aa^ndam Aa^huaa daaih nyei ziangh hoc, nqa'haav ninh mbuo guei seix nyei ziangh hoc, ninh mbuo nyei sin oix zuqc aengx daaux nqaang nzuonx mingh benx nie, weic zuqc Tin-Hungh longc nie nanv Aa^ndam daaih. Laanh laanh mienh benx Aa^ndam nyei zeiv-fun, Aa^ndam nyei fun-faqv. Yietc zungv mbuo benx orv sin, mbuo nyei sin guei seix ziangh hoc aengx daaux nqaang nzuonx benx nzunc nie. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, nie daaux nqaang nzuonx benx nie, mv baac qiex Tin-Hungh bun daaih, ziangh maengc nyei qiex, ziangh maengc lingh wuonh aengx nzuonx taux Tin-Hungh wuov. Naaiv se jienv haic bun taux mbuo sienx Yesu mienh. Mbuo mv zeiz daic, mv baac mbuo ziangh jienv nyei. Ziouv hnangv jangx domh nauz fai ang gouh ninh doqc wuov yiemc Ging-Sou nor, meih sienx nyei fai? Yesu daic mingh aengx nangh nyei fai? Yesu daic mingh aengx nangh daaih. Mbuo sienx Yesu mienh daic mingh mv baac aengx nangh daaih yiem Yesu wuov bung. Naaiv mbuo gengh maaih lamh hnamv haic, hnangv janx gorngv maaih hope. hope in Christ wuov nyungc. Mbuo za'gengh maaih lamh hnamv yiem Giduc. Hnangv ih hnoi ninh mv zeiz daic, mv baac ninh ziangh jienv nyei. Aamen nyei fai? Weic naaiv yie orn hnyouv liuz nziex mbuo hmuangv doic, mbuo mv dungx nzauh, bungx hnyouv Tin-Hungh. Tin-Hungh dorh ninh nyei Dorn nzuonx mingh buangh ninh nyei Die. Hnangv nqa'haav hingv mbuo aengx duqv buangh aqv yiem wuov tin-dorngh. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh fuqv, hiuv duqv mbuo nzauh nyei goiv benx njien-youh. Hnangv Yesu sai-gorx nor, ninh mbuo yietc zungv haengh douh nzauh gau. Nqa'haav Yesu nangh daaih, ninh mbuo a'hneiv gau, nzauh nyei zaah la'kuqv mi'aqv. Hnangv nor nqa'haav laai liuz nziex mbuo, meih sieqv meih dorn mbuo aengx haih duqv buatc nzunc meih nyei die yiem wuov tin-dorngh. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih hnoi nie jaauv nie, lingh mbuo nzuonx Tin-Hungh wuov. Yie gorngv nyei waac se nzengc mbuo naaiv. Laengz zingh mbuo daux gaux fai hnangv nor. Mbuo daux gaux oc, nyungc mbuo daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo dor ziqc Ziouv nyei en, dor ziqc haic Ziouv. Ziouv ceix baengh orn, ceix njien-youh, bun yie mbuo baamh mienh cuotv seix yaac maaih guei seix, bun yie mbuo oix zuqc jangx taux ziangh seix nyei ziangh hoc, oix zuqc jangx taux gorngv maaih Ziouv Tin-Hungh zoux yie mbuo nyei Ziouv, zoux ziangh maengc nyei Ziouv. Laanh laanh yiem seix zaangc oix zuqc zipv buoz Ziouv Yesu zoux ninh mbuo Ziouv, zoux ninh mbuo Tin-Hungh. Hnangv liuc youz nor, ninh ziangh seix ninh sienx kaux Ziouv, ih hnoi ninh guei seix ninh nzuonx taux Ziouv nyei nza'hmien. Ziouv zipv ninh nzuonx benx Ziouv nyei dorn yiem wuov tin-dorngh. Laengz zingh Zaangc Diex Ziouv orn hnyouv ninh mbuo hmuangv doic, mienh muoz doic, fu'jueiv laanh laanh ih hnoi yietc zungv duqv daaih houc taux naaiv liuc youz nyei sin-sei. Ziouv aac, dorng nzengc mbuo naaiv aqv. Ninh sin-sei njiec ndau mv baac lingh wuonh mingh taux Ziouv wuov, caux Ziouv yiem. Tov Ziouv orn hnyouv baac naaiv laanh laanh mienh koi cie aengx nzuonx taux biauv, dauh dauh duqv Ziouv baengh orn, nqaeqv nqoi huaang orqv, nqaeqv nqoi waaic nyei jauv, kungx duqv Ziouv baengh orn hnangv oc. Laengz zingh Zaangc Diex, tov Ziouv ceix fuqv bun laanh laanh. Yiem Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Laengz zingh fin-saeng, laengz zingh mbuo dorh nzung nyei guanh. Ndau wuov norm ziangh hoc naaiv haih jiex gorngv nor, tov bun ndau wuov mbuo ganh nyei hmuangv doic mingh wuov hnangv oc. Ndau wuov mbuo mv deix naaiv ndau wuov janx gorngv heuc mv dungx mingh aqv. Ndau wuov zuqc ndau mau daaih nor se tov doic jiex mbuo yietc zungv aqv. Yie hiuv gorngv mbuo dauh dauh se oix mingh wuov fatv nyei oc. Aengx nqa'haav laai jiex wuov nzunc mv baac mbuo se mv haih mingh aqv. Bun mbuo ganh hmuangv doic mingh taux wuov hnangv. Mbuo maaih deix yiem naaiv mangc taux ziangx yaac duqv nyei. Hnangv mbuo yuoqv haaix nor mbuo nzuonx ndaangc biauv yaac duqv nyei oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. I just want to say I apologize that, you know, because of the ground condition, the wetness, just allowing the immediate family to be at the gravesite, okay? So just all of us can stay here and get this, once it's done, and we can head over to the house, or if you feel like you want to head over, more than welcome to go. But I want to invite all of you to be there and fellowship with us once again, okay? So thank you all once again for being here. May God bless you all. Pallbearer, okay, so. Ziouc ninh mbuo oix gaeng jienv sei mingh aqv. Naaiv yie, Leiz Yauh En fin-saeng ih hnoi ninh mbuo yaac maaiz duqv leiz-baaix dorngh. Yie mbuo yaac duqv daaih caux jienv ninh mbuo juangc jienv ih hnoi yaac njiec sei ninh yaac daaih zoux mv deix ninh nyei gong yietc zungv. Ninh nyei cuotv nyei, ninh nyei leiz-baaix dorngh, ninh nyei mienh camv gauh lorqc, cietv betv baeqv mienh. Za'gengh camv haic nyei. Laengz zingh Tin-Hungh bun ninh maaih cong-mengh ziux goux naaiv norm leiz-baaix dorngh mienh gengh camv haic. Laengz zingh camv. Yie Yauh En Nyaam, longx hnyouv duqv buangh oc. Naaiv horqc nor, laengz zingh oc.